Un essai routier avantage toujours la Toyota Corolla 2008. Affichant moins de 70 000 km au compteur, cette berline 4 portes met la priorité sur le confort, la sécurité et son côté pratique. Ce véhicule offre une transmission automatique, à traction avant et un moteur 4 cylindres de 1,8 litres. Toyota a pris soin d'agrémenter l'intérieur d'équipements de premier plan, comme un compte-tours, un afficheur de la température extérieure, une banquette arrière à dossier rabattable séparé et plus. Le système audio comporte un lecteur CD et 4 haut-parleurs parfaitement positionnés. N'hésitez pas à nous appeler